Hello friends, welcome back to another video. Amasa in abol jom u tonic solfa, hiche chu, tachan chu ina ngai diu, ina vet diu tahsan aum tan. Ahin phat hi ahung sot jat jeng tan. Comments hong kana simin alunglut tahtah jong ina tam uvin. Chule athanom tahtah tam un, nangho jal in kei jong kaphat, kakitilkhou chom in. Chuban le, hichan chu ipi dia i off ham tile, insung boina jeh a hi dei banga kihin bol jom thei lou hin ti chu amasapen a nei hetthem diuva viewers ho chunga kahung taona hin tin. Tuni phat na hi maban i chal diu hin ti part 1 i bol tauvin, part 2. Tonic solfa online class part 2 chu tuni phat na hin bol kit tau te ti chu amasapen a i khesah u hin tin. Ahin, tuni phat na i bol diu dan hi kit na hile, hin jih kit ning katin nangho toh i sap khom kit diu ahi. Ipi chu hijongle, hiche video na vet masat na hi ahile chun like le subscribe ho ina bolpeh in lang, video athah thah ho imu jing theina diuvin bell full button u le khun eikoi peh leu chun kipa um e ti chu phat masapen a kahin seidoh hin tin. Tuni phat na i bol diu chu kit na hile, ipi le go jong chu thimin sound hi themkhat hung boi diu mai thei hin hijongle, kahin ha sei diu ding ahin, i kihetthem diuva phat masapen a kahung tao hin tin. Pan tau tile. Modulator chart. Modulator chart agit che dan na, kikhel dan le, che dan ho he. En line hung peng katin, en line hung peng katin ve ven lang. Tunia hi i bol ding kiti tah hin. Jo phat teng le tamtah pi hin bol bol diu hin tin. Ka line kai bang hin. Kai go tin. Tin, i het thei diu khat chu. Ti line kai te. Tunia i bol diu hi ahile, hiche F key, F key hin tin, C key, C key hin tin, aban le G key. Ho sese i bol masang uvin, ina sap jing u. Modulator, do ti la so kiti chu khatvei sapdoh na hi i nei ji diu hi. I pat masang teng le do ti la so hi i sap diu, chuteng le aban chal peh peh diuvin. Deisah hin ipi hile, hiche lai a hin standard scale, relative scale hi la hin kah ji u te. Relative scale, relative scale chu ipi ham? Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Ti khatvei sapdoh na i ga nei ta diu te na. Tin maban chal nau te. Ti hi. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. One, two, three. Kan ti le sap diu. Ipi le ken sa mi a kin he na diu na. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Na. One, two, three, sam te. One, two, three. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Non khat jong sam vo le. One, two, three. Do na. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Tuni phat a i bol diu chu ahile modulator chart la hi. Na ve u tin. Kajih dan het uvem, amani kinai a, amaho hi lhing ahi chu. Ton lhing ahi chu amaho hi. Amaho hi amani semiton, amani semiton hin tin, amaho hi full tone. Hichu gap len ahi na, amani kah a gap dang um thei lou. Semiton, amaho hi gap lhing seh seh na ging uva ahi. Amaho hi nai cha cha kijih na. Kahi amaho hi ipi ipi po ham tile, ka line bol le tin. Hiche hi themkhat kho hi lang dih tan na. Het theina diuvin. De. De, re, fi, fi, se, le. Na, bana, langa hin, la hi, ga kikah thei le pha ding na. Lang dih tan na. Het theina diuvin, kipa bom hi, in khial jou te. Yang subei in kate, ahi thei poi. Na. Na jao tin. Chi line ka subei tai. Na, asung an jih ute. Het theina diuvin. Khat lampang a hi, ta, ta, la, ba, ma, ra. Chilai a hi, chilang hi de, re, fe, se, le kiti ho hi. Ka kiti khu sap to di tina hin a git dan hi. Um dan chu. Sanga git hi sang jep di. Sanga git hi ama sang jep di tina hi. Chilang kijih ho hi le hung kisam suh di. Hung nem deu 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 tina hin. Hiche hi git hi tia hi le chun piano, piano ahilou le keyboard hi khat na. Hiche keyboard le piano, hiche key kipe, avom le white le black kipe khu, hiche a ho git khu kihe thei ahin. Hiche tuni phat a eiho imanchah thei lou diu hin. Hijeh chun keyboard nei hon agit khu meh leu chun akang pa na meh khu toh avom pa na meh khu tin agit dan chom chom ati. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do kiti ve ta. Hiche khu na meh ke avom pa meh leu chun, akang pa na meh do, de, re, mi, fa, fi, so, se, la, le, ti, do kiti ve ta. Tama gin thei hi na. Hiche tuni phat a iha sap lou diu hin. Ajeh chu tia ahile, manchah inei lou diu. Manchah, keyboard in mun a um tah sap ding ahin na. Ahi pi chu le online class a chu detail chan a chu dei bang tah potdoh thei lou ding. Hiche dan chu kiseipeh tou hin. Hiche hi agit dan tah chu ging tou va tah hung git suh kit na. Do, ti, ta, la, la, ta, ta, do, ti, ta, la, do, ti, la, na, la, so, ba, fa, mi, ma, re, la, do, ta chu ging ding ahi na. Hei pi le, tua hi, G key, G key hol doh diu. G key hol doh diu a chu ipi hile chun. Langa hin, relative scale ijih tah leu. Tua hi standard scale chu ipi ham, standard scale ijih lou va le, G key, F key, iti ho hi ihol doh thei lou diu ahi na. C, B, A, G, F, E, D, C. C, B, A, G, F, E, D, C. Hiche hi standard scale ahin. Hijeh chun, tua hi G key ihol doh na diu a chu, G don chu hoilai ham. C, B, A, G. G chu ipi hoilai don tah chu um ham ti. Ivet na ahile chun so na. So don lai tah hi do lai hi najih ngai. Do lai. Chapa na hi, chipa git na hi chi hung ging a tah in hol suh ding. Nahol tou ding tina ahi. Hijeh chun, do, do, re, do, re, mi, fa langa che tan, do, ti, la, so, che ding tai na, che dan chun. Hijeh chun, do, chung langa jo te, do, re, ti, do, re, che hi full tone hi a chun, ama hi che ko ngai tai. Lai a jih ding le, lai a jih ahile chun, half lai, half tone hi a chun na. Do, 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 re, do, re. Na, do, re, mi, lai full tone hi, ma, ma, Do, re, mi, fa. Na. Hiti khu di. Ale bana do, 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 ti, la, so. Hiti kiti ta chu. Ahile, do, ti, la, so hi, hoilai a ijih diu ham, ipi ti kijih ding ham iti ahile. Do, ti, hilai a jih ngai tai. Ma do, ti hi semitone ahi jeh a chu, lai a hi. Do, ti hi lai a hi. Fe, fi, mun a hi, ti ijih diu hi. Athi na vei. Tin le, ban do la chu ahile la, ti toh la kikah full tone hi a chu, ama dinga jong hi, chulai a jih pai diu. Do, ti, la, so. Na, ale, G kimu tauve. Ale, F key chu ipi ti che ding ham, ipi ti hol kit diu ham. F chu hoilai zone a hi um a ham. C, B, A, G, F. F chu fa, fa, fa zone a um ahi. Fa zone a chu hi ale, chu hi do. Do lai chu na koi ngai kit. Zo a i hol to bang a chu, i hol to kit ngai. Do, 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 ti, la, so, na. Do, ti, la, so, do, do, ti, ti le. Kinai di hilai. Ama kinai hi ding di tai. Ama zone do, ti, la, so, na. A ding ding aban le, chunglang che le. Do, re, do, re, full tone hi a chu lai hi la ding. Do, re, mi, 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 fa. Do, re, mi, fa. Do, re, mi, fa, so, so, na. Ka kosahna chet chet khun, kihon ve leu chun, kihet thei diu ahi. Ka kosahna chet chet a hitia hung ging ding. Tia chu, ipi ti ti hi, do, G is, G, do is key, do is G, ahilou le, C key, D key, G key ta, la thah number ho a kijih ho, ipi ti ta kijih ham, tia, ipi ti a kijih ham ti le, ahol doh nopna dinga kijih ahi. Hiche hi tabang a i hol doh diu ahi. Do, ti, la, so, tia le. So, so gihna chu do ging ding tina. So, do, do, re, mi, fa, do, ti, la, so, na. Tin, chu tin tin. Langa F key, ipi ti, i hol doh a F key gihna chu iti gih doh sah diu ham iti ahile. One, two, three, four. So, F key, C, B, F a. Do, ti, la, so, fa, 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 do, na. Fa, do, re, mi, fa, so, do, ti, la, so, do, fa. Fa, na. Fa gihna do gih ding ti le. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tuni phat na hi modulator chart hi ta hi chi hin. Jo phat teng le hin, guys. Volleyball te hon i het thim jep lou mai thei un chi a het jong a ha thim in a jih chu a kijih bal jep jun in na. A kijih bal jep jun ahin la, hiche ho hi ipi dia, hiche ho hi, hiche le, se, fe, re, de kiti ho ahilou le. Ta, la, ba, ma, ra kiti ho ipi dia ham ti le. La khu i vet na ahile chun a git dan khu themkhat khat hung chom deu deu na khun, la pol ho, la note ho ve leu chun. Fe, fi kiti ho hi, se kiti ho hi, pangai hen. Ahi chi so git sanga chu se chu git ging hat deu ding ging, a git themkhat kikhel deu ding tina a ho hin. Chu ho a ho point kinei hen na. Chi dan chu. Re jong hi re, ti um dan chu. Tin. Do, de, re, do, re, re, mi, fa, fi, so, se, la, le, ti, do, ti chu, ta chu kingai. Do, ti, ta, la, la, so, ba, fa, mi, ma, re, ra, do, ta chu ging ding ahi. Hiche dan khat chu hitan. Hijeh chun tuni phat na i bol u hi, a kimat doh dan le, chu ho chi dan sharp, sharp hi ti teng le chun sah langa hitia ging to a, flat ti le, hiche flat le sharp chu symbol um ahi in. A symbol chu ipi ham ti le, flat langa symbol chu hitia hash kijih chu na, hiche khu ahi in. Hiche langa flat symbol hi, flat symbol B tabang ma kijih khu ahi. Hiche hi mani hin apu ahi in. Hijeh chun guys, tuni phat na hin, hiche hi ala a het hah dom pen chu ahi jeng tan. Abana ho hi hung machal jing ding ahi in. Akit teng le hin ibol diu khat chu ipi na ahile, symbol, musical sign and symbol. Chu chu ipi ipi ham, hitin avoh chu na, hoilai chu voh chu ding, hoilai chu kikai ding, hoilai chu avai ding. Hiche ho chu ijou teng bol diu ahin. Hijeh chun tuni phat in chan chun ngau hitin, ihet them lou uva ahile, comments ho jong bol utin, na comments dungjuia jong chun eiho kihil dan jong chun hil dan jat chom chom jong bol u hite. Ti chu aketsah in ipi la achaina dingin eihon isap jing jing u. Do ti la so chu khat asam kit tau te le. Ready? One, two, three. Do ti la so fa mi re. Do re mi fa so la ti do do. One, two, three. Do ti la so fa mi re do. Do re mi fa so la ti do. Do ti la so fa mi re do. Kakipah e, chan chun phat nom e tan tin, kakitna video a kimuto dingin ana kilemto chu ana ngah hat jing te ti chu achaina keiya kahin seidoh ahin tin, kakipah e, suhkhel bolkhel ngaidam, bye bye.